I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa khyrngiat kiwa chong chnong mynda yoo kiwa rah khlieh bru u ksaw cha sarok. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi na i jia wa sniaw phylla iwa da jia ha ka jylla Hyderabad, hei wa da yoo wa rah khlieh bru u ksaw cha sarok wei toh le i khlieh yong i khonbo ha katu ka sngi Blai. Itæ i jia da jia i ha Sahara Colony area ka Vanasthalipuram. Ki pulit da ong kiwa da e da ka case kawa hap hapoh ka section 318 ka Indian Penal Code, wei ya itæ i khlieh da phah wow leh ya ka postmortem. Uwi na kiwa sah ha katæ ka dong uwa da tip pyrtuit kam u Kartik da ong u, wa da yoo u wa ring khlieh bru utæ u ksaw da ki lymeiñ yong u ha Mansoorabad ha katu ka sngi Blai. Wei mynda beh ki tre dong ya utæ u ksaw da e u ya itæ i khlieh bru ha khloo, katkam wa report da ka Times of India. Neiliang ki pulit hadien wa da yoh yutip ki chaphang itæ wa jia da ya poi ki ha itæ i thaw, wei da chem le ya itæ i khlieh bru iwa da ngait wa toh i khlieh khonbo iwa dang 2-3 sngi i rta. Ya i met yap yong itæ i khonbo ym pu em u chem, wei dang thoh ki ya i kamwa man kattæ. Neiliang ki pulit da suba kiwa yi u man wym em u thlep bha ki tre yung ya itæ i khonbo, kamtæ ki ksaw sarok da kbot ki, dep tæ rah ki cha sarok. Tangwa ki pulit da ong kiwa ini toh i suba yong ki donhi, wei ka takit wa bniah dang lai ko chakhmat, da ong da u police officer ka Vanasthalipuram Police Station. Ki pulit da leh scanning ki leh ya ki CCTV camera yow chem sabut wa neiwon yoh ne sdang ki ksaw wow rah ya itæ i khlieh bru. Tangwa ye u man wa dep ki bru wow kha dep tæ noh ki leh, wei hadien wa da yoo ki ksaw da rah ki cha sarok. Khamtam ha kini ki sngi wa da bun ki bru wa kha khon toh ha i rta wa dang khian, dep tæ noh ki ya ki pli ki khonbo kamwa noh ksaw noh miaw donhi. Tangwa kattæ le ym nud i wow ong, kat wym pu yoh ya ki sabut wa tikna.